Nagaland sorkar pra desh te COVID bimar bishi uthia karan Friday te night curfew lagabole aru manu bishi jama kura opor rukhabole aja bonaishe aru lockdown hobole to itia bi eku aja dia nai. Pradesh sorkar pra lockdown to aru joldi ase, kintu nutun Standard Operating Procedure, SOP, joldi ulai dibole janaishe. Night curfew lagabole laga kadam to Pradesh te ek din te 31 COVID bimar thuria pichete loishe. Sorkar pra aru vaccine janta ke lobole janaishe.